kei un. Kha in Pasian tawh kipawl hiam, kipawl lo hiam, dong telin en un. Johan laikhak sungah na gen hi. A Lai Siangtho mahmah sungah kha khempeuh um kei un a cih teh, khempeuh a cih teh tampi om cih thei un. Jesu Khrist pen Pasian taktak hi a, mipum bangin hong pai hi cih a mangkhate in Pasian tawh kipawl hi. Tua mipum bangin hong pai Jesu Khrist hi a, amah Pasian taktak hi cih a sang theite pen in tua Jesu min tawh kituiphum hi. Tua ahih manin Jesu min tawh kituiphum lote i kha in ah a Pasian uh min tawh a kiciam ahih manin ah kha man lo ding hi. I Lai Siangtho bulphuh, thu-um mi khempeuh pawlkhat bekin omkhawm, Sawltak a lian 2 a neu 44. Thu-um mi khempeuh pawlkhat bekin omkhawm. Tunin kong gen nopna, i Zogam sungah Trinity hong pai masa hi. Trinity hong pai masa in ah, hih Oneness upna pen hong pai nunung ahih manin mi paikhial pen ci uh. PhD doctor pipi in mi paikhial pen hong ci uh hi. Lai Siangtho sang khempeuh ah phial ah a paikhial in hong kimu uh hi. Leitung bup missionary khempeuh meeting ah, pawi ah a kisapna ah gamzang Sia Buai zong pakai. Leitung bup Christian missionary khempeuh, gam khat pan a missionary khempeuh tentan a piakna ah a upna dan uh tawmtek a sitteltek Sia Buai in i up nungzuipite upna gen hi ai. A makaipipa in tua leh na upna taktak lai tawm gelh in ci. Kei zong ka gelh pah lian ci. Tua tak ciangin ah nong hehpihna in tawm ci, a thu in hong gensak ve ka ci a, hong gensak in ah kei zong ka mut cial suk ci. Lawm zong, lawmte pau lu a ta sa nei ci pah lian in mut cial suk ta. Tuni in ah i Lai Siangtho sungah Pentecost Day a kici pen tua kha a kibuak ding pen kibuak maimai. Jesu mi bangah hong pai ding pen pai maimai lo. Lia laituite na mun le hong thei siam un la, kei zong dim mai hi na. Laituite numei ZBC pawlpi ah a teci panna a mu om nu ci. Kei zong a tu nga sang thei lo. Kei la e ki e zi sak kisa a. Kei bek e zi hi nga ci, UPC khong bang mahmah ka sim lo, ka lawmpa la. Laitui a UPC siapa ta hi lai lai. Bang hi ci thong tam maw ei nupa. Ken la nang un kihta lo a, nang la kei un kihta lo a, cihte ci pang ke. Kei zong gen cih taka gen a man zong un gen. Kei a la man sang thei lo. Hi sabuang la sang thei lo. A man hong gen kei zong hi sabuang la sang thei lo. Ai a ka lawmpa bel in na ma la lo yon ci teitei. Za thei pek mah lo. Tua le khat vei le sia lampi nun hon zang. Hon zat leh ka lungsim hon kilo lian hi. Jesu pen tapa hi loin, tua tapa hi pen mah loin Pasian taktak hon paisuk. Tapa kici ding, kici ding hon ci zanzan. Kici ding a cih tek ahi mah. Hon kilo lianin ka lawmpa, ua thungen pa kua ei ta. Ka lungsim hon su peuhmah ve aw ka ci. Sia Lampi, nang thei lo maw? Nang thei lo maw? Doctor hi hon ci lailai hi. Kei lah doctor hi hon ci lailai, ka heh la suak tha la ngah ka cih nading zong thei lo. Khatvei ciangah Sia Hong Sian hon hon zang. Kei zong tua a kikhopna ka pai ding na lem thei lo ahih ciangah phone sung ka kaihkaih leh online ah mukhial. Tha Tha ngah lo, phone number ka dot kawikawi le la ngah lo. Kikhop dia la le ning thei lo. Tua in thu hong gen, a gen teng ka zak ciang a hi sa lo. Ka heh kei maw, khang in kei a dot thu na hi kei deuh thu mah ve. A tung deuh a khat om, a om lai hi thu mah ve ci. Tun bel tha ngah pek mah in ci e maw. No mahmah bangah kei zong a na kezi sak lua hing ci kei e mah zong tun bel piangthak peuhmah ta e. In Pentecost ni tawh kisai nambat khat, Jesu hong pai ding pen a suah ma kum 700 nai pekin Lai Siangtho in gen khol ding dek hi. A tenem kidawt ding hi. Lai-ai kisam ding hi. Tui kha kipia ding hi. A ngaltak uh zong kisaktan lo ding hi. Cihte pen na gen khol ding pen tangka 30 tawh kizuak ding hi cihte pen a suah ma mi a hong pian ma kum 700 lai kigen khol. Tua mah bangin Joel kamsang pa in zong hih kha hong kibuak ma pekin Pasian ngiat in ka kha, kei kha ka bua ding hi ci. Kei kha ka bua ding hi ci manin tua kha pen Pasian kha hi. Amen. Tua ahih manin ah shortcut takin hong gen ning ei. Pasian kha hi in, Pasian kha pen siangtho ahih manin Pasian kha siangtho kici hi. Rom a lian 8 a neu 9. Jesu Khrist Kha Siangtho zong kici thei a, Pasian Kha Siangtho, na ngai uh ka kammal. Pasian Kha Siangtho. Jesu Khrist pen Pasian ahih manin Jesu Khrist Kha Siangtho zong kici thei hi. Rom khawm lehang Jesu Khrist i Pa i Pasian Kha Siangtho ci ding hi. Ngai vo. Pasian in Eden huan ah hih huan laizang a singkung gah na ne kei un a cih pen gulpi a paite bang na gen. Na Pasian in ne kon ci maw, ne kon ci bek tham lo, na lawng kon cin behlap lai. Ne kon ci bek tham lo, lawng kon cin behlap liang napi. Satan in bang gen? Guhtawk in gen ve aw guai. Gen sitset ve. Ne un, si kei nunte. Na nek uh leh si nunte, Pasian in ci. Satan in, gulpi in, ne un, si kei nunte ci lian. Amau koi zu hi thu nih lak. Ne un, si kei nunte ci. Dawi thu a man a nek takteh a zi a kizu teh dawi in zu maw, Pasian in zu. Pasian Kha Siangtho pen Kha Siangtho Pasian ciang a lumlette sing Eden huan a singgah ne tawh kibang. Korintu nihna a lian 4 a neu 2. Pasian thu lumlet loin, khe loin, lumlet loin, behlap loin, koihthuah loin ci lian hi. Lumlet hi lo maw? Pasian Kha Siangtho pen Kha Siangtho Pasian ci ta uh. Pasian Tapa pen Tapa Pasian ci ta uh. Hih koi pan hong pai? Lai Siangtho tangthu sin khempeuh in a thei. Ei biakinn sung khawng liai luai lel tak bek a kigen hi lo, leitung bup a kigen. Denin Pentecost Day pai a tom thei pen in hong gen a. Hih takah ka kha ka bua ding a ci Pasian in a kibua ding kha pen Pasian Kha Siangtho hi a, Kha Siangtho Pasian kibua ding hi lo. Na sa mahmah kai. Thucin thutang gen hen, piakkhiatna gen hen, Khristian nuntakna gen hen, Jesu sisan thu gen hen, phamawh kei. Kei bang hih pulpit ah Kha Siangtho Pasian ci a ong ong khat a om le bel ka dip a kisai lian. Hih Lai Siangtho lumlet i pulpit ah kua e ta ci lian. Lai Siangtho lumlet ci a khup hi lo in ahi, a thu lumlet cihna hi. Na a sang hiat. Ka ciltang hong tuan khial hi a ci lian hi. Kha Siangtho Pasian, Tapa Pasian ci ka lak le ka ciltang hong tuan khial hi pa na ci lian hi. Dawm nat kei e. Tua ahih manin ka kha ka bawh ding ci-in ah na gen a, a gen khit tak ciangin ah Topa Jesu mah in Pa kiangah note hong huh ding uh Pa Kha Siangtho keimah in hong ngetsak ning ci-in ah Johan 14 bung ah gen. Johan 14:18 ah, note tagah bang hong nusia kei ve ning aw. No a ding zong hoih zaw ven teh aw. Pa kiangah va ciah phut ning. No om nading va bawl ning. Tua ciang hong pai kik ding hi ci hi. A cih zawh ni 10 te pai. Tua pen kha kibua hi. Ahi zongin Topa Jesu pen nungzuipite tawh kithuah, kithuah, kithuah in a thawhkik zawh ni 40 sungah nungzuipite tawh 12 vei kimu hi. 12 vei a kimuhna vantung gam thu lim gen penpen hi. Kha Siangtho hong kibua, Pa kiangah ka nget pen hong kipia takpi ding hi, nambat khat. Hong kipiak tak ciangin na sang un aw, Johan a lian 20, 22. Na sang un aw ci. Ahi ta zong tuni-in no mahmah in tua kha sang nai lo mawk na hi uh teh. Va kileh unla Jerusalem khua ah tua kha hong kibuak masiah koimah pai unla na ngak un ci hi. Tangguan mual panin vangah a kai nuam hi ta. Jesu si-in kivui-in thokik ding a, ama min tawh mawh kisikkikna le mawh maisakna thu hih Jerusalem khua pan leimong dong ka teci na hi ding hi. Ahi zongin Pasian in Kha Siangtho hong piak mateng hih takah na ngak lai un. Pasian in vangliatna hong piak mateng hih khua na ngak un. Kha Siangtho vangliatna tawh Pasian na kisiam thei ding ahih manin Pasian kha nei lo pia Pasian nasep kuan phal loin Jerusalem ah na tu kik kek peuh un a ci hi. Amau zong kileh in ah Jesu nu Mary le a sanggamte tawh, nungzuite tawh, Mei-uk nu Markui inn thak tungnung pen ah a inn nung lam kah lei pan kah to in ah a inn mai lam nisuahna lam in a dawnpui ah kikhopna nei hi. Tua kikhopna ah nungzuite a u a makaipa uh kithat mawk a ciang amau zong lau cih tak lau in ah inn kikhahkhum in ah thu ngen in. Mate a lian 16 a neu 18. Peter aw, nang suangneu na hi hi. Kei suangpi hi. Hih suangpi tungah, hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi ci. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Ka pawlpi pen ken lam ning in, ka lam ciang Peter aw nang zang ning ci. Tua a cih takteh Jesu in Kha Siangtho a kipuak ma ni 50 lai-in sihna tawh hong lei in, a sih khit ni 50 teh Kha Siangtho tawh pawlpi hong phut a, Jesu in a si tawh lei, a kha tawh phut pawlpi thu gen ding ahih manin ah Pasian hehpihna ka phat hi. Amen. Kha Siangtho na sang ta un. Bang a mang ding tua kha? Sang leng ko koih ding. Tua nei ta, a nei lo om ven, a nei lo om ven cin, tua a nei ta nei ven cin, nei lo ta nei kei ven cin, kuak kei nei se de. Mihing leitung zia hi. Ahi zong neih loh a phatmawhna nambat khat a cil mahmah ni hong gen. Mi khatpeuh tui le kha tawh a suak kik kei leh Pasian gam Johan a lian 3 a neu 3 a mu kei ding hi. A neu 5 a tum thei kei ding hi ci. Tua ahih manin vangam tum nadingin Kha Siangtho a suak kik lo peuhmah vangam tum thei ngiat lo ding ahih manin vangam tum nuam Khristiante tuni-in ah Kha Siangtho neih loh a phatmawhna a kipulak nuam hi. Nambat nihna, Johan laikhak masa lian 5 neu 8. Si tawh, tui tawh, kha tawh, a mite a ciaptehna lian tak pen. Ka mi hi cih dawimangpa a suk theih loh nadingin hih tapidaw mipa tungah 666 ciaptehna om theih loh nadingin Jesu in a min tawh, a si tawh, a min tawh, a kha tawh hong ciapteh dikdek takteh a piang thei pan. Ei a te pen, ei pen a thuman lua hi. Mah pen tua ci hi a, mah pen tua ci hi a ci. Tangvalte zong ngaihsawm lo pah lele, hi nupi ci lele. Ai a, hih mi gomte, a zite a taltang hi tak a san kigelh se. Hi a san kigelhte nupi sa hi e. Ai lo lo a naupi thong le. Mihing takpi zang ni suah si mai tak a san a kizuk tektek nupite. A nungakte kizuk lo. Lawmte cih dan le sai zawzen. Ei a pen kizuk sese lo. La kikhem se lo. Kei tua zi hi cih pen om pah phiuphiau le. Thupi sang ia. A sang kulna, Johan lian 3 a neu 5. Nambat nihna, tui le kha lian a genna, Korintu masa lian 6 a neu 11. Jesu Khrist Kha Siangtho tawh kisilsiang cih pen, a Kha Siangtho tawh kisilsiangna hi. A min tawh kisilsiangna hi. Tua ciangin ah Kha Siangtho a ciaptehna hi. Tua ciangin ah tu-in ah Kha Siangtho tawh pawlpi a phuhna dena i cih Peter zang tektek hi. Na en vo, hih Sawltak Lai Siangtho sungah Pentecost ni-a pawlpi a kiphuhna liantak pen kua in tavuan la, kua tungtawnin phu hiam cih leh Jesu in Peter tungtawn a phu hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tuiphumna. Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian cihte pen a makaipi, hih thu a lumletpi, tada a hawpi teeltu lian hi. Lai Siangtho ah Jesu in teeltu lian tungtawnin pawlpi phun ning ci lo hi. Nicaea Council ah mi votlapna tawh kikipsak maimai upna ahi. Pentecostal mite i upna ah kip ding hiam? Amen. Bangzah taka om ding hiam? Na nu it in zahtakin, na pa it in zahtakin, nute nin kigen, pate nin kigen hi. Tua sang a thupi zaw lai hi. Kei hangin a nu a it zawte, a pa a it zawte, a zi a it zaw, a ta a it zaw, a inn a lo a it zawte, kei tawh kituak lo hi ci mawk hi lo. Amen. It mahmah ding i nute, kei bang ka nu alsi, ka pa alsi. Hih ka nu alsi upna tawh kei vangam tung nei lo, ka pa alsi upna tawh vangam tung nei lo. Tel mahmah ka hih ciangin ka nu ka pa tawh kitawng het lo a, na pusuak. It mahmah un, na nu na pa uh zahtak un, nu le pa thu mang un a ci hang. Leitungah kilem nai lo, kikhenna namsau khah dingah hong pai hi a ci-in, na nu na pa tawh hong kikhensak a, na zi na ngawn tawh hong kikhensak a, na ta tawh hong kikhensak a, na inn na lo le hauhna cihtheihna min le za tawh hong kikhensak dingah hong pai hi a ci ngiat i Pasian. Thudang khempeuh ah mang dingah hih Pasian thu ah Pasian thu bek mang ding hi. Halleluiah. A nungta Pasian khat bek om a, tua in Jesu hi a, tua a bia lo khempeuhte pen Khristian zong kici lo a, Khristian a khiatna in Khrist nungzuite pen Khristian a kici. Jesu gen bang um ngei lo pen Khristian zong ci ta lo. A man taktak Khristian khiatna kan Khrist, Jesu Khrist in bang ci. Kha Siangtho na sang ta un a cih khit teh, Mate, Marku, Luka, Johan sungah a thawhkik zawh ni 40 sung 12 vei nungzuite tawh kimu hi. Pasian gam thu bekbek san liangin gen hi. Tun note va pai un. Mi khempeuh tapidaw va suaksak. Na suahsak nungzuite na suaksak tapidaw. Tapidaw i cih Kawl lai pan a i lak hi. Tapidaw va suaksak un. Tua khit ciangin Pa min, Pa i, in the name of the Father, Pa i a min, Pa Ta Kha tawh tui phum un ci lo. Pa i a min, Tapa i a min, Kha Siangtho i a min tawh na phum un a ci a, a na vaikhak. Marku 16:16. Thu um taktak a, Jesu Topa le Gumpa le Pasian a sang taktak a, a na kituiphum uh leh gupna na ngah ding ahi. Tua hi leh Jesu pen Topa le Gumpa le Pasian in na sang na ci tawh kisai pen. Zion UPC Youth Camp ah khat leng gen ngei hi, hi biakinn te. Tun ken Sia Suan No tuiphum ding. Mane hong pai ni. Mane hong pai. Na ko pen pa. En nuau tun. Sia a kicite, ordained pastor te, PhD doctor buai la ten bang gen. Dotna le sepna kikaihna. Na mawhna na kisikna. Sik mah. Kua ci, Jesu pen Topa le Gumpa na sang na ci, Pasian gen lo. Jesu pen Topa le Gumpa na sang na ci, sang mah. Tua ahih leh Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kong baptize hi, kong tuiphum hi ci. Pa, Tapa, Kha Siangtho pen Topa le Gumpa na sang na ci lo. Jesu pen Topa le Gumpa na sang na ci a, sang mah cih leh tua Jesu min tawh kiphum ding mawk lo. I dotna le sepna kituak kei lo hi. Zopau hi ve, ngaithong ve ua, khensat ve ua. Siate khensat hong om kei ua. Ama kha sungah zia ta lam tawh khang kei. Nang lem lawh ding om kei. A mang lo hong gen le zui ko lo. I biakna pen a khatna vangam, nihna leitung thu i pat hi e. Vangam tung lo ding pi pen maina hi. Tua ahih manin i mite thuman thutak lo tawh tui sungah i phumphum manin piahtana tampi tampi a hi. Lungdam hi. Tua ahih manin ah tunin i dotna le i sepna kituak. A nuai hong sim lai leng. Peter zangin ah kha tawh pawlpi hong. Sawltak a lian 1, sorry, a lian 2, a neu 1 panin ah 6na ciang sungah Kha Siangtho kibuak. Kha Siangtho hong kibuak tak ciangin bang ci? Amaute in a vekin ah Kha Siangtho meikuang hong kilang, a vekin kha ngah uh. Kam tuam paupau uh. Denin Pentecostal tangthu hong gen in ah mi gam 16, minam 16, pau kibang lo 16. Tuate pen khat pau in ah Greek pau tawh pau ta leh a vek ah amau pau a za. I gentehna in ah ei sung bang hi leh Tedim pau a hong kipau lel pen Dim ten zong thei lel, Teizang ten zong thei, Sihzang ten zong, Saizang ten zong i theih dan a thei lel. Hih pen minam kibang het lo cih la kitel sitset hang. Bang hang a ei pau a kisam mawk hiam cih pen mi buai a ciah buai ta. Nungkik vingveng mi ei pa bel tau sa. Minam khat bek om in, ei minam bekbek en vo, van dawn a tung ding tau bawl ni ei cin, tau lam ziahziah in ah kikhen lo ding, ei teng, ei teng, ei teng cin ah, lumuh ziah ei teng, ei teng a ding takte Pasian lungsim lo hi. Tua Babel tau sang lam sang kim lai Pasian lam en suk dih ning e cin. A pau kitukalhsak hi. Khat pau a gei a en za lo. Gentehna in Dim mi sitset ah gen leng nuamsak ei maw. Nei huai ta cih khat zang kai. Nei ui a cih te. Tuimang pa khong lo, Tuimang ten cing la te ki kan mi sa lam. Ei pa le nei cing del sit loi. Nei huai ta. A bang ci thong nei huai ta. Ka cih pen, Pakai pe bang cun tel mahmah in mui hi ngen pete. Ai hang, hih Babel dau sang lamna. Na up he i la thong ve, ka cih le thei thei nawn lo maw. I la thong ve tengin dau sang bawl, Sailam paute deih lo, Deilam paute deih lo. Ci kei in, i la thong ve na up he ci le, khat na pau tel lo en he hai maw. Tua ahih manin minam lungsim phiat ding Topan deih hi. Babel tausang minam khat bek thupisak deih lo, a pau kitukalhsak in, mun khempeuh ah thehsak in, a pau kitukalh mang a. Pentecost ni-in ah pau nam 16-te a vekin a pau uh Topa Jesu in kamphen sem in ah, amau pau tekin zasak hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Jesu Kha Siangtho in pekna tu mawk hi. Sawltak a lian 2. Lai Siangtho tuni pen muktuk le tu za tham ding gen cik taka gen. Sai nong ngak ina, yang naupang hi lo i gen. Sadu pevin na buai kei mu. Makaite ong gel sa lawmte a huan sa sikset. Pek khat zong ngen lo a huan sa hi. Dente san liangin ne uh. Hih takah thupi ka sak mahmah. Tua Kha Siangtho hong kipuak nadingin ah, dena ka cih bangin Jerusalem ah na ngak aw le cite, a makaipipa kithat ahih teh, ngak in nung lam kah le kah to, meigong nu in hi lai hi. Biakinn ah ngak kei ei. Mihaupa in ah ngak kei ei. Mi citheipa in ah ngak kei ei. Mipil penpa in ah ngak kei ei. Mihau penpa in ah ngak kei ei. Meigong nu in thatdawlna ngak ei. Halleluiah. Jesu zia hi. Kha Siangtho hong kipuak tak ciangin ah, tua paute a pau ngeingai, ngeingai takte, ei paute i zak cih pen lamdang sa. Amau kha tawh khambuai kei lei tak ciangin, leitung mit bek tawh a en a, kha thu la, kha la sang lo a, kha thu la thei lote, mate zukham ei ta bang ei ta. Dimte ei le, zukham nei guai ta bang nei guai ta. Ci lai ding. Nop kei luai a. Peter hong heh a lawmte tawh ding. Tua lai-in Pasian thu kigen leh kitu tutsa a gen. A heh a dinsa gen leh a heh hi a. Lai Siangtho ah nungzuite hun lai dinsa gen leh a heh hi a. Kei bel a heh hi keng in hong lim gen nuam lua. A heh bang a ka pa bang a dei lo in, itna tak tawh hong gen nuam lua in, sa liang a gen. A hang bang a lim mu lem, i pau thei kei lem a te kitawng na ma sia pa hang ni lo. Tua i ciang a, kha hong kibuak tektek, Peter tawh ding to, zu khen kei wei. Zingsang nai buai uh sa nai kei, zu nek hun zong hi kei. Ei zong a khun ei zong a ciang tan lian i neih na hang ni ta ut kuan pian hi ven ma. Nai nga la ka ta i man ta. Bang hem la ma pa i na. Bang hem i le. Te ta ta zingsang nai kua sat pan ci a he na. Tua zingsang nai kua sat pan a ci pa na. Lel kang sang pa gen. Tua lai a gen te tu nong tung hi. Na tanute, na tapate un mang mu ding, na putekte un mang mu ding, na tanu na tapate un kamsang ding a. Tun kamsang sese. Tun sang a khat ve. Hello. Tedim ah ka lam kei uh leh. Sia Nang Pau. Hia. Pa Do Khai pa, Khuangpu. Tonzangte numei no hi tan ding a, lawm hi cia ka leng a. Tua thusuak bekbek tawh, District khawmpi mi khempeuh ta hi se nai oi lam. Topan khawl thei lo ding ci ei. Topan khawl thei lo ding ci ei. Ci sawksawk hi tan khat om om. Topan khawl thei lo ding ci ei. Nai nih le a lang khuang tum zen lo Sia Nang Pau le ban lo bang ban hi le. Sap ciatciat hi mai. A lamte zong khawl vet lo, sep taih nai nih le lam hi ve. Biakinn na tun a kipan na ciah hun khempeuh phiat in a lam zen le cin na tawl dan ding. Nai nih le lam sung lam sitset mai. Tua pen na tanu na tapa ten kamsang le ci pen tung sitset hi mawk hi ve. Pa hun bei ta, tapa hun bei ta, Kha Siangtho hun a kha i san ke cik te kha sang nawn ding, bang a mang nawn ding. Lamte pa hun bei ta, ta hun bei ta, mote hun a ci. Topa min thana ngah ta e. Ngah lo mong a ta. Mote thu nei hun hi a maw. Piak le gilo ding kisa. Pa hun bei ta, tapa hun bei ta, mote hun ci se. Lamte dispensation a tuamtuam na thei e maw. Kha Siangtho hun a, Kha Siangtho sang kei le a cik te sang na. Lei le van bawl, ni guk a zo, ni sagih ni tawlnga, tu hun, hun bangzah na. Lei pianna kipan hun bangzah na. I tawlngak nading bekin a sam lai. Tun hun nunung penpen hi ta hi. Thuman thutak taktak tawh pai. Pasian i biak pen nambat khatna i Pasian in a lungnat penpen leitungah hong tuaksuk liang a ciahte bang hong gen. Leitungah hong tuaksuk kum 33 a phakte sin kimu in tho kik vah na kai dingte bang gen. Ka nungzuite kum thum kum tangtang. Tun kei vah na va kai. Ka nung nong zui thei ding uh hiam? No a ding omna va bawl ning. Nong pai thei mah ding uh hiam ci. Kei in thuman thutak hi, nuntakna la hi, lampi zong hi ci ke. A nungzui kum thum a kizopih Philip in mah ci. Topa a dang lo thei mah beu ni. Pa na ci zakzak i lak le te hoi ding hi le. Na nel sam. Jesu in bang ci. Kei nong muh leh Pa mu hi uh teh. Kei sungah Pa om, Pa sungah kei om ing ci teh ahi. Na up pen kei uh leh hih ka bawl pen tua ka bawl te ho mi maimai sep thei sa maw? Ka sungah Pasian sep hi lo maw? Pasian sep thei bek ahi lam na theihna uh. Ka sungah Pasian om lam na theihna uh a ci ta. Vankai kuan dia pa ta a kitawl. Tunin vantung i tun loh ding. Leitung na thum a ngah nading zong vai bangmah gen ding. Sihna pan na thawhkik ma na lamdang tampi bawl. Kanaan mopawi a tuite le ngah tui a suaksak pen a na lamdang bawl a kipan. Na lamdang tampi bawl, cinate damsak sia a thugen mi na san theih na den na mi tampi lak. A tawpna ciangin ah sihna pan a thawhkik ciangin vangam thu taktak gen ta hi. Halleluiah. Vantung i tun loh ding a lau ngiat hi. Ong tat pen leitung a ding bek hong tat hi kei bek. Vangam i tun nading a hong tat hi. Pawlpi a sisan tawh a lei hi, a kha tawh pui. Tunin vangam i tun nading pen thupi sak penpen ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi na Sawltak lian 2 bei nai lo a neu 38 ah a nungzuite in bang ci a tua Jesu thatte. Tun ka mi thah pa hong thokik leng lang mawk a Peter te nungzuite ko bang ci ding ka hi ua ci a a dot hemham le Peter in tua hi leh tua na thah pa uh na mawhna khempeuh nambat khat na mawhna uh kisik kik un na thah kha uh mawhna bang hang a tua a kisik ding. Jesu Pasian ahi lam thei lo a that kha. Ka mi thah pa uh thokik in Pasian taktak hi mawk ahi teh hih pan ko bang hong cih ding. Ko thuak lo mawk ding maw a cih takteh na thah pa uh Pasian ahi lam na thei lo uh na mawhna uh kisik kik un la. Nambat khat. Tua na mawhna na kisik kik mawhna a maisak nadingin Jesu Khrist min tawh kituiphum ciat ta un. Tua bang hileh dena uh papa hanhan a hang nuam ngiat hi khong mawk, hong mawk cih ko no. Yang tuni a hang nuam ngiat hi lo, a hang hi lo, a genna a siam lo. Denin bang ci. Hih laibute leilet kon hoih kei ci. Kha Siangtho letsong na ngah ding mah hi. Kha Siangtho le Kha Siangtho letsong khen thei lo a Lai Siangtho bu bawlte bawl dah lel le hoih sa. Tuna denteu gen lai ding Kha Siangtho letsong. Kha Siangtho letsong om, Kha Siangtho thupha om. Kha Siangtho i ngah teh tua letsongte ngah ding a, tua thuphate ngah ding a. Letsong i ciah tuam hi a, thupha i ciah tuam hi le. Kha Siangtho i ciah tuam hi mawk hi le. Kha Siangtho, Kha Siangtho na ngah ding uh hi ci. A khiatna bang Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Topa minthanna ngah ta hi. Jesu Pasian a hoihtak ngai uh maw. Jesu Pasian a sang lo. Leitunga singlamteh tungah hong tanpa Pasian hong tuaksuk hi a ci lo kha khempeuh Antichrist kha ahi hi. Hangtakin kong gen ngam hi. Kha man lo ahi hi. Maitakin hong gen ning aw. Tedim gamah gospel kha sum sang loin evangelist kum 10 bang a vak hi. Kha da zong sian in kibualbual in. Khampat ah mi kituiphumna ka pai leh thu ngen ni ei cin thu ngen tua laitak ah nang zong license ngen ve hong ci Topa. Tuate ka nget pat hi e. License khong phawk pan lo. A lam ding le a thugen ding bek ka sin a om e. Bang dan a hiam i om dan ding le. Bang dan a hiam i kalsuan dan ding le. Kha man le man lo ci. A khua le a mun hong gen, a mun hong gen ding. Tedim biakinn sungah ka kha naseppihte lakah pawlkhat in hong ngai mahmah. Pawl tuamtuam, pawlpi nih pana hong kizui. Tua pen lam in ah Lamzang ah hong zui lai. Lamzang ah hong zui in ah hong pan ding lawmte hong lut ciah inn lim teng dim ta. Nai tua zah teng kipan ding ka tua ciah nai cing nai lo ding in ah. Tua leng inn sungah ei teng in thu in ah nai hi ka tua. Hoi, na kam kham uh leh ka nunga ka nupite khat uh hong kitawng ta. Hum sanga man ning numei nu la zah lo, man la zah lo. Ci kei, hi ci kei, a den cianga hun ei thugen ngai ding inn pua dim kei. Ci kei. Ei zang a hum sanga ma sang kawk ai thum to in gak lian kam khama lam gak a nih a gak tu ci tu sang. Pak lo ci hang samsam lai a cianga kuamah pak lo. Topa aw, nangmah Kha Siangtho tawh hong silsiangsak o. Hih kha nih nasepna Jesu min tawh ka notkhia hi cia a nih a siangsawn. Nambat khat. Tedim biakinn sungah revive biak. Tedim UPC biakinn sungah revive. Kei zong zui a kha mi mahmah a kisa nupi khat. Ka lawmnu tawh hong kilai diak. Kini tu ke. Ai cia a lam koma ki cia ke. Ai cia ki tu sit te sak dia ma. Sia ko khonang si tua cia sia tu lian. Sia ma zen bi. Ka lawmnu bup 10 hi lai le. Lai a pa ma a kilai pek mah le cia. Khuang tawh bel kituak ahi. A taktak Trinity kha le Oneness kha kituak lo ahi aw. Jesu Pasian a sangte Thuhilhkikna lian 6 a neu 13. Na Pasian min uh tawh kiciam un ci ahih manin Sawltak a lian 2 a neu 39. Hih kiciamna in a ci pah lian tak hi. Note le na tate uh tungah ahi zongin gamla a om Topa Pasian a saksa mi khempeuh a ding ahi ci. I kituiphumna pen Jesu min a kiciamna hi. Jesu Pasian a sakte Jesu min tawh kituiphum hi. Ngai, nambat khat. Sawltak nungzuipite upna, Pa Pasian ci, Trinity te upna, Pa Pasian pen Pasian mah ci. Nambat nih, Pasian khat bek hi na, tua Pasian pen mi bang hong paite tapa hong kici a, tua pen Pasian i tapa kici. Trinity te bang ci, Tapa Pasian ci, Pa Pasian, Pasian khat, Tapa Pasian, Pasian nih pha. Pasian ni Kha pen siangtho hi ci-in Pasian Kha Siangtho ci. Oneness. Trinity in bang ci? Kha Siangtho Pasian ci. Pa Pasian, Pasian khat, Tapa Pasian tawh Pasian nih, Kha Siangtho Pasian tawh Pasian thum. Mate 23 a neu 10. Pasian bek Topa ci un ci. Jesu Pasian khat bek om ahih ciangin To zong khat om. Pasian thum pha sa ahih teh To thum om. Pasian in Kha ahi hi. Pasian in Kha ahi hi. Kha Siangtho khat bek, Efesa lian 4 a neu 4. ဝိညာဉ်တော်တစ်ပါး. Kha Siangtho thum pha. Amah pha. A siang a siang lo thei lo thum pha. Pasian in mi bang piang a theih manin Pasian khat bek mi hong piangte khat bek ah hong piang hi. Mi khat bek hi. Efesa lian 4 a neu 4. Pumpi khat ci. Kawl lai-ah ku ta ku ci. Luai ei ta ei ci bangah ku ta ku ci lian ahi. Pasian thum pha hi ciang mi bangah hong pai zong thum pha sa. Tua Pasian mi bangah hong pai ciang khat bek pha in ah, a min a kiphuak pen Jesu ci ding, Mate lian 1 a neu 21. Jesu ci-in a min a phuak hi, Luka lian 2 a neu 21. Pasian khat, mi a hong pai khat, a min zong khat. Pasian thum, To thum, mi a hong pai teh thum pha, a min thum pha, bangteng Pa, Ta, Kha. A Pasian hong Pa, Ta, Kha, Jesu hi. ZBC, Tedim labu ZBC i cihte, nambat khat. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un vantung mi khempeuh aw, phat un leitung mi honpin zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. A thulu bang, praise the Lord. Pasian phat un ci. A Pasian a phatte Pa, Ta, Kha phat ci hi. Jesu ei ta na, Pa min phat ding bang hang kul lo. Pa min, Ta min, Kha min tawh na tui phum un. Mate sungah ci. Pa i a min Jesu, Tapa min Jesu, Kha Siangtho min Jesu, tua teng sut na nawn kei ni. Jesu hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho min Jesu tawh na phum un ci na. Hih oneness in ah, Pa, Tapa, Kha Siangtho i a min Jesu tawh tui phum ding tawh kisai in ah, Lai Siangtho in bang na gen? Tu-in ka gen khempeuh tel kei nu ci ei. Ahi zongin Kha Siangtho, Pa in hong piak ding Kha Siangtho hong tun ciang tua kong gen. Kha Siangtho in thuman thutak hong hilh vak ci. Thuman thutak hong hilh vak ci. Kha Siangtho na ing cia. Jesu Pasian a sante kei kha man lo hi. Jesu min a tui phumna man lo hi ci, kei kha man lo hi ci pen. Kician takin, dik ko takin om hi ci pen a gen nuam hi. Tua hi ciangin hih lai santakah Marku ah gupna ngah ding a cih tawh kisai. Note va koi koi na mite lungdamna thu gen un. Thu mah kituiphum ten gupna ngah ding. Mite na kituiphumna pen gupna ngah nai lo hi cin. Nungzuipite upna ko e ve hi. Ken a kote kohna zong mansa. Ei upna zong mansa. Bang hang? Tuiphumna pen gupna hi kei a cite, kituiphumna pen gupna hi lo mai. Gupna ngahna hi lo. Amah amah va gengen hi le. Ei a pen gupna ngahna hi. Bang hang? Mate lian 1 a neu 21. A mipawlte mawhna sung pan a guppa gumkhia ding ahih manin a min Jesu na phuak hi. Luka lian 2 a neu 21. A suah zawh ni giat a hun a ni-in a min Jesu a phuak hi. Sawltak lian 4 a neu 12. Tua mi tungah, singlamteh tungah sipa, tua mi tungah gupna a thu in a om hi. Tua pa min sim lo eite gupna pia thei min dang khat beek a om kei hi. I kituiphum pen thuma kituiphum ten gupna ngah ding. I kituiphum bang uh gupna ngah nuam. Gupna ngah nuam hi leh i kituiphum ten gupna pia thei min zat kul hi lo. Ei phuahtawm hi lo. Tua ahih manin ama min sim loin eite gupna pia thei lo ahih manin, Pa in hong gum thei lo a, Ta a kici min in hong kisap kilawh nai lo, min zong hi ngiat lo. Na pa min bang a cih teh pa min ahi lo lamdang hi thei. Na ta min bang a ci, ka ta min ta. Na lawmte mun ci sin bang min hong dong. Lawm na pa min bang a, ka pa min pa. Bia bua ma, pa min bia bua, tuk tuk ba. Ha tok liang a tuk phei ni le. Tua ahih manin Jesu in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na tui phum un ci a, Pa, Tapa, Kha Siangtho min ahi Jesu min pen tua Kha Siangtho in thuman thutak hilh in Jesu hi cih phawksak ahih manin Jesu min tawh hong kitui phum hi. Lehlam pangah Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh na phum un a cih teh, a min lo loin Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh kong phum hi ci. Pa min, Ta min, Kha Siangtho i a min tawh phum un ci a, Jesu min tawh kiphumte pen Jesu thumangte hi a, Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh kiphum un ci a, Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh kong phum hi a cite pau cingte ahi hi. Mi simmawh, mi pau cingte ahi hi. Pau cing hi. Kong gengen ka tha. Hia na mu le zong gulan namte. Mai ni video kikhawm bak in. Kei tha ko dong ba ma kum 4 bang. Sia Sen, ka sang Sia Sen. Ka nan hilh kei. Na thei hiam? Ci maw. Thei ing la ci leu, thei keng la ci. Thei lo maw le ci lem. Hi ci maw. Koi kai le ta ong en maw. Thei maw, tel maw le ci lem. He la ci lem. Ong en le. Ken tua bang ci nawn. Tua hi lo. Hoih takin ngai ci. Mak lai hen le. Hoih takin ngai. BOY boy ci maw. Hoih takin ngai. BOY boy ci maw maw ci. Ngai takin. BOY boy ci maw maw. BOY boy a ci bek ni lo. BOY boy ci maw maw ci te ka pau ci ni leuleu. Ken amau mun BOY boy ci maw maw ci a man. Amau kei mun BOY boy ci maw maw ci la. A sia me lo lo kihilh khawm. Pau cing tuiphumna ahi a, thumang tuiphumna ahi hi ci. Teltakin kong gen nuam hi. Tua ciangin ah Peter in ah hih thu teng a gen khit ciangin ah thupi ka sak mahmah, shortcut mahmah in hong gen ning ei khat. Lai Siangtho sung Efesa lian 4 a neu 4 pan 6 sung en leng tuiphumna khat bek a ci. Tua lian kikum ni. Tua gen pa kua, Efesa khuate lai a khak kua? Sawltak Paul. Tua le sawltak Paul in bang tuiphumna khat, tuiphumna khat bek zang na ci kua? Sawltak Paul. Kua khua ah? Efesa khua ah. Bangci tuiphum ding ci, tuiphumna khat bek zang ci. Sawltak Paul tektek in Efesa khua tektek ah Sawltak a lian 19 a neu 5na ah Jesu min tawh tuiphum hi. Amen. Jesu min tawh tui a phum sawltak Paul in a tuiphumna khua Efesa khua tektek ah tuiphumna khat bek zang un ci mawk hi. Tua sim la dang zat ding. I zat i phuah tawh. Jesu in khua a na gen lo. Tangtak a khat bek gen. Ong telsak om bang. Na mai-ah sihna le nuntakna om hi. Na mai-ah thupha le hamsiatna om ci. Hih gel bek ong telsak. Tuni-in hihte a telsiam ding Topa'n thupha pia ta hen. Hih nungzuipite tawh kisai-in ah i thulu lamah ciah kik leng, Sawltak a lian 2 a neu 41 ah, sawltakte thuhilhna mang ci. I mang hiam? Sawltakte thuhilhna le i nunna kibang hiam? Kipawlkhawm. Tuni-in Peter hong pai henla, kei up bangin a um pawlpi khat a hun zang nuam ve maw hong ci leh kua biakinn ah lut ta? Ei biakinn ah lut ta. Era, tani na u le ma. Peter yu la me. ကျွန်တော်ယုံကြည်တဲ့အတိုင်း ယုံကြည်တဲ့အသင်းတော် မလေးရှားမှာ ဘယ်အသင်းတော်ရှိသလဲဗျာ။ လိုက်ရှာရင် ဘယ်သူ့အသင်းတော်မှာ ဝင်လာခဲ့မှာလဲ။ အာမင်။ ဟာလေလုယာ။ အာမင်။ ကဲ အီဆဲ ကဲ ကနုကပါအာစီ ကမိုက်ဒါလူတူဘငါနွန်လော Nai 10 ah ka inn uh pen RC te kikhawm. Zingsang nai 8 ah kipan kei uakin ka gangte uh khuang tawh hunpi bawlin kamtuam la sak he in ka man tak ciang lawmte inn ka a nau in kei pusuak in. Nang man maw lawm, na khuang tun teng tawh man maw. Neu a paikhial pawl. Beng so pah lian. Ang san tak paikhial sa nei a. No na siate un zi khawng nei a, ko ka siate un ka pu te khawng zi nei lo. Man, a dang bang e lai. Tuang dawng pha dawng. Man le. Na siate un na ci, na pu te un na ci. Na pu te un a pian cin na. Pu zi a suak masa pen pen kua. Peter ahi kei. Jesu in Peter zung sung nu dam, na tuna na damsak ci de. Zi nei lo sung nei le zawh kaisak ahi ve ci. Zi nei sam suk zaw. Na pu pang a zawh kaisak ta ve, a sung nu a ci ta ve. Ka ci sung, Lai Siangtho tel tum le ba. Ka Peter te khawng pen zi nei lo hi in, liang ta bang te ci pai liang. Ma lo ma ta di. A zi nei lo na tak thupi kei ci kei ve maw hi mah ve. Hoih sa ve. A ba lo ven pahpah. A tawpna tuni in lunghimawh huai mah hong gen ning. Pentecost ni in ah nungzuipite in kua thu zui? Jesu thu zui. Jesu thu kuan zui? Nungzuipite in zui. En kua thu zui ding? Jesu thu nungzuipite zui banga zui ding. Jesu in ka omna nong pai thei ding uh hia ci a dong kei, ei omna ding bawl a pai. Tua hi ciang nungzuipite pen Jesu omna tung ding hi ta. Nungzuipite up bang up le nungzuipite tunna ei a dia kibawl kholsa Jesu le nungzuipite omna i tung ngeingei ding hi. Pentecost mite lunglau kei. Amen. Halleluiah. Amen. I Pasian ei omna ding bawlsa i Pasian khutbetna tawh muang ding hi. Tunna i gen pen Pentecost kha ai na. Kha tawh kisai kha nei lo in i om leh bang kha piak ding? Kha banga mang ding e. Kha Siangtho na neih leh, Kha Siangtho na neih leh, Lai Siangtho Roma lian 8 a neu. Kha Siangtho nei lo te Khazih mi hi ngiat lo ci. Nop kei lua ia. Khazih mi hi ngiat lo. Tua ciangin ah Korintu masa lian 15 a neu 17. Jesu Khrist sihna pan thokik lo hileh kote thuhilhna zong a mawkna hi. Note thu-upna zong a mawkna hi ci. Korintu masa lian 15 neu 18 a bang ci lai. Tua bek tham loin Jesu Khrist i um a a sisa khate zong a mangthang ding hi mawk ahi. Jesu thokik lo in. Jesu in kei thawhkikna hi ci a, amah thawh ahih manin Jesu bang hi thawhsak. Pasian Kha Siangtho in Jesu thosak ahih manin, tunin nang zong na sungah Pasian Kha Siangtho om leh, Jesu a thosak Pasian Kha Siangtho na neih leh, na sih ciang hong thosak ding a nei hi ta ci. Halleluiah. Amen. Thuai lo khat hong gen ning. Pawlkhat uang lo leuleu in kamtuam pau lote Kha Siangtho nei lo hi. Lai Siangtho zong bel om. Kamtuam paute Kha Siangtho, kamtuam mantak a paute Kha Siangtho nei taktak hi cih kilatna hi a. Kilang a. Kamtuam pau lote pen Kha Siangtho nei lo hi la kicihsak thei lo a, nei mah hi la kicihpih thei lo hi. Gentile mite in Kha Siangtho ngah takteh, eite Kha Siangtho ngah bangin amaute ngah zen deuh mah tawh ci a theihna pen, amaute kam tuamtuam in a pau manin Kha Siangtho ngah ei cih kithei pah lian hi ve. Amen. Halleluiah. Mi Kha Siangtho ngah a dangten theihpih a, ei Kha Siangtho ngah mi theihpih lo maw le. Jesu Khrist na up nak leh Kha Siangtho ciaptehna ngah pah ci. Sorry. Kha Siangtho na ngah leh bek tua na ngah Kha Siangtho na ngah ciamteh pan. Na kiciamteh nading ngah nai lo pi a, kei hong kiciamteh khin cia la, la bang phuah liang hang kingah lo. Vangam pen Zo la dawng nga bang i phuah a kitung dek soi ding. Zo la bang kiphuah ding, kei bang bel nai khat sung phuak sia lo ci, dawng nga bel ding sang phuak sia ding. Tua leh Jesu Khrist, Korintu masa lian 15 a neu 16, 17 ah, eite Pasian tate i hih lamtak Kha Siangtho in hong lak. Pasian ta i hih leh Pasian gamluahte i hi hang. Pasian gam i luah theih nadingin, Pasian ta i suah theih nadingin, i sih ciang thokik thak dingin, Pasian i Kha Siangtho nei ding hang a, Kha Siangtho Pasian pen ngen lo ding hi. Amen. Sia sia ei, na ngil lo dan uh maw. Tua leh Kha Siangtho neite bang hamphatna nei? Kha Siangtho piak thupha nam kua pen Korintu masa a lian 12, a neu 8 pan 10. Kha Siangtho piak thupha. Mi Kha Siangtho khat bek hi a, tua Kha Siangtho mah tawh mi khat tungah siamna a pia hi. Mi khat tungah pilna a pia hi. Mi khat tungah cina damsak theihna a pia hi. Mi khat tungah na lamdang bawl theihna thu a pia hi. Mi khat tungah tua kam tam, kam tuamtuam pau theihna thu a pia hi. Mi khat tungah tua kam tuamtuamte paute a khiatna gen theihna thu a pia hi. Ci liam hi. Tua Kha Siangtho i neihte tua tawh pai tua pan hi. Tua ahih man kam tuamtuam pau theihna thu, tua pauna a khiatna gen theihna thu ci. Pasian hehpihna tawh a kiphatsak lam hi zaw lo in ah kong gen na. Buanli District Conference ah Haicinte khat tawh, tua rigai ngeingai a man ding kuan tak ciang ka lawm kam tuam pau pulpit lamah ong ding sia voi tawh kong om hi ne. Pulpit lamah ong ding, kam tuam pau tawh ong pau, tua pen ken a nuai pen a khiatna thei kei ciang ong gen ding zo lian, gen lian. Tua kam tuam pau tawh a pau pen bang gen hiam cih leh, Jesu a zite hi, mite in Jesu min sa naksa ding hi, ci hi zen ahi. A kam tuam pau khiatna pen kei zong hilh ahih ciang, kei zong lengto ding, ding lian. Tuate amah zong tuaksuk, kei zong tuaksuk, ka nih a tuaksuk lian. Sia Buai zong ding lian. Za a za let kha ning Lai Siangtho pai dan hi ci lian. Amen. Tua hi mai. Sia Gin pen Zampi Section Conference ah kizawng, sakuai tungah kizawng. Kumpi ci. I suak kawm, kawmah pathum kipai ei, kawm zawlah tangval hun khat pathum pai. Tua zong ol kei bang mah, lem nai ka sing nai ka lem nai lo. A sang, a sang pathum pat kawm zawl tungah. Tua khit takte Sia Gin kizawng. Nang pen kumpi ding kici. Kumpi taktak na suah nop leh laivuanna nei ding na hih man na laivuanna na kial lo ding thu. Tua lo sawt lo a laivuanna hong kia. Khawk lian. Tua pen tua Haicin nu mah thu suak ahi. Aman hi ci kawk. A gen tengteng a khiatna thei kei ciang kei zong a kawk bang a kawk in gen. Ko gel kithawl zong pakta khol kei a. Tua dan hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Kha Siangtho piak thupha nam kua, Kha Siangtho gah nam kua, Kha Siangtho gah nam kua pen ki-itna, kilemna, diktatna, lungduaina cihte, tuate khempeuh nam kua. Kha Siangtho thupha nam kua, Kha Siangtho gah nam kua. Jesu min tawh kituiphum in, tua ahih leh Kha Siangtho thupha na ngah ding hi. Hih Lai Siangtho gelh pa na tuni ni kei a om na ta khawng ngam kei. Tua hi in ah ka cihnopna ah bangbang hi ta leh tuni i phawk mahmah ding in ah, Pentecost ni in ah nungzuipite tungtawnin bek hi loin, nungzuipite tungtawnin, nungzuipite lakah Peter zuk zangin, i Pasian in a si tawh a lei zawh ni 50 ciangin a kha tawh pawlpi buh hi. Tua a buh pawlpi pen nungzuipite tawh hi a, a masa penpen in 120-te hi a, tua khit ciangin ah Sawltak a lian 2-na sungah mi 3000 a kiphum hi a cihna nuai-ah mi 3000 bang a kibehlap a cihna tua ma-in a kiphum sau ma tuate 120-te hi. Tua teng kawm leng 320 kim bel cing ding hi. Bang ciaite tawmtawm kipel ve. Tua ahih manin ah tunin tua nungzuipite upna le i upna a kibat pen, nungzui tua a kibat nak leh nungzuipite bangin mi nong ngai lo ding hi. A hiang nungzuipite a vekin Pasian minam in kithat a, eite pen hong kithat lian lo hi. Gensiat zong a thuak lahte hi hang.